Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 15 tarík, 3 mac, 2025, cónibar hóboror máze onora beggúnore istekbal gorí. Aiyó, añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolore. Bangladecót óitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóre UN or Secretary General Antonio Guterres loiyóre sófor goijjé de ibá Rohingyar manúic ókkol loiyóre mocora goríyore giyé. WFP r elan, Bormar máze 1 miliyonor uore manúic ókkolor hánare bondó goríbar. Myanmar junta sorkaror military general Min Aung Hlaing loiyóre Chainar hás goríyore dóri diyé de numainda Bormar lai buliyóre Mister Don loiyóre mocora. Bangladesh Rohingya refugee camp ot asé de NGO ókkolor dhak, duniyair insaniyotor ham gorédde dhai ókkolore, Rohingya ókkolore modot goríyore zaibar. Hóboror kúlasa. Bangladecót óitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus ar UN or Secretary General Antonio Guterres loiyóre sófor goijjé de ibár máze stage or máze uthiyóre hoiyé de Doctor Muhammad Yunuse, e bosór Romzan mac ar Ídor dine ede Bangladecót forile aiyédde bosór Rohingya ókkol Romzan macor dine Íd tará decór máze zaiyóre fori faribó buliyóre hoiyé héndilla. Óitta sorkaror Chief Advisor loiyóre song Bangladecór aró dhoóñr dhoóñr orottakkar manúic dine Rohingyar mamolar uore bicí dil mon diyóre Rohingyare deri noóite tará decót tará furafuri hók loiyóre zaiyó faribálla kucíc goríyore zar buliyóre yó hoiyé. Héndilla UN or Secretary General Antonio Guterres or torfóttun stage or máze uthiyóre hoiyé de, añí tuáñra aijja e mojlis ibár máze zedún aiccó ín beggúnore wada goríyore hoóidde, tuáñrar ration aiyédde macót zibá homaibó hoór, íba nohomabólla duniyair orottakkar manúic ókkol loiyóre hotá hoiyóre zaiyum. Ei WFP r máze aró fanore baráiyore zaibálla. Ei Rohingya refugee camp or máze ration zodiyóre homadde óile Rohingya ókkol becá becí duk fabo de hénna añí buzí farir buliyóre yó hoiyé. Aró hoiyé de, añára ennan mani noloi, sára duniyar somaze Rohingya ókkolore forái felar hoódde ennan. Añár abas hámaka dhoóñr táibo Rohingyar lai buliyóre, ar Rohingya ókkol deri noóite tará decót tará furafuri hók loiyóre zaiyó faribólla buliyóre. Héndilla goríyore hoiyóre UN or Secretary General Antonio Guterres e ibár hotáre céc goijjé. Bormar máze WFP ttún gorib gonda manúicor dine ar larái goríyore manúic ókkol nizor gór bari sáriyoré héndilla oinno zaga sófor ówa foijjé de ítararé modot goríyoré zaito de héndilla ítararé aiyédde macór lota 1 miliyonor uore manúic ókkol hána bondó goríbo buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla 1 miliyonor uore manúic ókkolor hánare bondó goríbo de kiyólla buli hoilé WFP r máze notun gorí honó fán nofar. Héndilla aró fán ókkol homiyóre aigiyói de étolla buliyóre WFP Bormar dec representative Michel Denfon or torfóttu elan goijjé. Héndilla Myanmar Arakan state or máze asé de 1 lakor uore manúic ókkolottún besahara ówa zaga foijjé de ítara. Ér bútore Rohingya héndilla hánare zodiyóre homaiyóre aiyédde óile becá becí duk fabo buliyóre hoiyé. Héndilla WFP report mutafek Bormar lai buli 60 million US dollar ek bosórolla lage de. Édunor bidecóttun fán nofade étolla WFP modot goríyoré zai nofaré de buliyóre yó. Héndilla Bormar máze 15.5 miliyonor uore manúic ókkol tará dinor gín din hánare háibolla dine becá becí muckil ói zagói de héndilla asé. Héndilla aró 2.5 miliyonor uore manúic ókkole héndilla uácca táke de yíanoré muckil or sáte haçadde yíanoré WFP decór, Bormar decór hotá hoibar zimmadar Michel Denfon or torfóttun elan goijjé. Bormar military sorkar General Min Aung Hlaing loiyóre Chainar hás numainda Bormar lai dine ar Asian dec ókkolor lai buliyóre Mister Deng loiyóre mocora goríyoré giyé de ibár máze Bormar máze cántir torfe muúmor máze election ore goríyoré zaibálla ar Bormar zedún folzat ókkol sole ínoré muúntun cántir sáte bondó goríyoré zaibálla Caina sorkaror torfóttun modot goríyoré zaibo buli hoiyóre yó hoiyé. Héndilla aró Bormar dóni Caina dini dece miliyóre dece dórire ar dini decor taalukatore mozbutir sáte goríyoré zaibálla yó mocora goríyoré giyé. Bangladec Rohingya refugee camp or máze ham goríyore zadde international NGO ókkole e Rohingya ókkolor ration ore homai félaiye de yíanolla ar ó oinno oinno project ókkol America sorkaror torfóttun zinnín aitó ennín bondó gorí diyé de hétolla. Rohingya ókkol yala duniyait beca beci duk tokolif far, héndilla tarár hána zodi ore aró bondó gorí félai dile ennín tará beca beci duk faiyóre zaibo buli hoiyóre NGO torfóttun héndilla goríyore hoiyóre duniyar insaniyotor lai ham goríyore zadde dai ókkolore e Rohingyare modot goríyore zaibolla elan goijjé. Héndilla NGO ókkol ennín óilde ACF, Action Aid, Cordaid, Concern Worldwide, DRC, Handicap International, International Rescue Committee, Islamic Relief, Oxfam, Plan International, Save the Children, World Vision ó fúañti e Rohingya ókkolor at least tarár forannan basi fare de héddur goríyore hánare diyore zaibolla aros goijjé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.